Аԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда злаз, зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иадҳәалаз Рафаель Гагулиа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы игәамбзиара иахҟьаны асценахь дцәырҵыртә дыҟамызт. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны» 77 аҿы Рафаель Гагулиа ашәақәа наигӡон 25 шықәса инацны. Дыздыруаз зегьы иазгәарҭон иара ибжьы иаҵаз ахаара. Иламыс инапы иқәыргыланы иаԥсуара ныҟәигеит, иԥсы ҭанаҵы, иҭаацәа ныҟәигеит, ихшара ныҟәигеит, иҩызцәа ҳныҟәигеит. Ари зылшо 65 шықәса рыҩныҵҟа даара ҳмаҷуп. Ҳшьыцны ҳаибарыҩуа ҳаишьҭан, абри ашәа аниҳәо иааигәа ҳгыландаз, ишԥеиҳәо, иҟаиҵо, ижестикулиациа аума, иашәа ибжьы цәырганы иркьыкьны ахарзаманқәа иҳәон. Сашьцәа мацара ашәа иҩу ирҳәаз аԥсуаа жәлар ҳзыҳәан гимн дуӡӡан иҟалеит. Рафик еиԥш иҟоу ашәаҳәаҩ ҿыц дины дкашәаны дамбауаҩхо, дамбадәықәло? Иамбаҟало уҩыза? Иҟалаӡом уажәшьҭа иеиԥш зеиԥшроу ашәаҳәаҩ дҳауӡом. Абри иашәақәа ииҳәаз иҭаҩны иҟоу аӡшьа амаӡам. Ҳа ҳаԥсуеит, даҽа шьоук гылоуп, даҽа шьоук гылоуп, убырҭгьы инарыгӡалоит абри иашәақәа. Ирацәоуп Рафаель Гагулиа дызлеицырдыруа ашәақәа. Иалаҳкаарц ҳалшоит «Наныкьара», «Фама», «Ааԥын», «Гәында», «Сашьцәа». Иара ианакәзаалакгьы дазыхиан ари аус аҿы илаз абаҩхатәра ахәаԥшцәа рызнагара. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Рафаель Гагулиа аԥсуа естрада аҿиаразы илагала шдуу. Рафик аҭоурых ду змоу уаҩуп. Гәылак иаҳасабала, иара саҵкыс деиҵбын, аха дызхылҵыз иаб иан ибжьы насырҳа ауп исзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Рафик даныхәыҷыз ашкол ашҟа данцоз, данаауаз ҳара ҳгәашә аԥхьа диасны дцон, дыхәыҷын, аха дааиуан. Еиҵбак иаҳасабала сиацәажәон, ила ихызбаауан ауаҩра, акы шилҵуаз, иашәаҳәара, акы ахьыҟоу, чара ахьыҟоу, ныҳәк ахьыҟоу, игәылацәа абас иааидгыланы, илеидтәаланы, пату ақәҵаны, саргьы аамҭала амузыкантшәа сыҟан. Рыбжьы абас еиқәыршәаны инырҳәо урыцны узцаӡомызт. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рафаель Гагулиа анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Лыхны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.